Nong maningthau Akbar amadi Birbal konunggi bagan amada phamlami. Matam adu ayukki matamni. Makhoi anigi mamangda sangom tangkhai ama yawba glass amaga haira thanna yawraba patra amaga leidi. Birbal na Akbar da hairaki iningthau ayukki matamda sangomga haira singa saba haibasi hakchang phanabagi damak yamna mak phaba wani. Akbar na khumlaki aihakti awathabi yamna pami Birbal. Birbal na amuk khumi iningthau aihakti hainau yamna pamjai. Maduda Akbar na khumi gadadi hainau yamna pamde haibasi Birbal na hak khangbra manam phauba namde hainaribani. Birbal na amuk gadha khaktana hainau pamdabani iningthau atei sa punamak hainau loina pambani. Masigi makha tarakpa oina Birbal na ningthaugi sangom glass aduda yengduna iningthau nahaki sangom habliba patra asidi sangom tangkhai amakhaktamak yaure. Masida ningthau aduna amu hairaki Birbal sangom patra asi tangkhai yaudre hayu haina hairami. Asumna makhoi ani marai yetnarami. Amana hai sangom asi tangkhai khaktamak yawi aduga amana amu hai sangom asi tangkhai ama yaudre. Masidagi Akbar na Birbal da amu hairaki yengu Birbal miyoi bahaiba si sab manaba pot asida wakhal di tongan ba wakhal khali masi karigino Birbal. Masida Birbal na khumai wa khuding makta tongan na khanba nateda iningthau lausing leiba miyoi singdi pot amabu uraga sab manana khali makhoidi. Mahaki wa aduda Akbar na ngakladuna kari haiba Birbal lausing leiba miyoi singdi wakhal sab manana khali haiba. Birbal nahak na hairiba adu aihak yaningde. Nahaki wa adu praman piduna utpa ngamdrabadi nahak na tay charoi. Birbal na amuk iningthau aihak praman piduna utpa ngamjagani. Adubu iningthau na praja miyamda yathang amadi tauthabiba tare. Lakliba thasigi ahing asida sar asida lairiba praja miyam pumnamakna konunggi bagan asida lairiba guha asida sangom puraklaga haijingadabani haiba yathang asi iningthau praja miyamda amuktang tauthabiyu haina hairami. Masida Akbar na aduga Birbal nahakna matau karamna praman adu pigadawribano. Birbal na amuk iningthau aihakna matau karamna praman pige haiba adudi hayeng thabak oina pangthoklaba matam aduda oina khangbiro haina amuk hairaki. Birbal na haibagi matung inna sahar aduda leiriba praja sing aduda lakliba thasigi ahing asida yumthong khudingi miyoi amana sangom puraktuna konunggi baganda leiriba guha aduda sangom haidagadabani haina pau chen khirami. Ningthaugi yathang asi tabada praja pumba ngaknarami. Miyamna khali aikhoigi ningthau asi makhal makhalgi thabakni mahangna tawriba asi guhada sangom hairaga kari amuk tawgadawribano. Thasigi ahing yaurakle ahing adu maikai khudingmak mammi mipum khudingmakna khali amamba ahing asida karigi sangom puraga guhada hairuni kanadabada sangom karigi manghangani madugi mahut ising oina puraga hairage haina khanarami. Asumna ahing aduda mipum khudingmakna sangomgi mahutta ising oina puraktuna guha aduda hairami. Mathangi numitta Akbar amadi Birbal guha aduda laktuna yenglami. Adubu guha aduda sangomgi mahutta ising ngakta yauduna leiramba adu ubada Akbar pungak ngaglami. Akbar na hairaki karino tawramliba si Birbal sangomgi mahutta ising ngakta yawramliba si karigino. Praja miyam asina aigi yathangbu thawoidaduna makhoina ising oina hairamliba asidi makhoi yamna chawna mara leiri haina hairami. Birbal na khumlaki iningthau masidi prajagi maral natte masini aihakna haijakhibado lausing leiba miyoi singdi wakhal chap manana khalli haibado. Praja miyam asina khalli madudi karigi guhada arembada sangom haidokani madugi mahutta makhoina ahing aduda kanasu ude khanduna ising oina hairambani. Masida Akbar na Birbal nahakna hairiba asi aihak yaningde. Prajana aihakna haiba indraga lausing singduna tawrini haiba asi aihakna karamna yagani Birbal na amuk iningthau prajana iningthaugi wa indaba natte makhoina matam aduda makhoigi lausing adu sijinakibani haina hairami.
Akbarna mahaki wa adu taba yadraduna Birbal na hang na hainingliba si karino haina hangai iningthau na hangliba wahang adugi paukhumdi praja miyam oina pihalasi haiduna makoi ani ningthau amadi mantri gi phijol hongdoktuna makoi mana hapsinduna sargi kasin koya thungna sinba thungna chatlami mi mayam amana masi marum singda lona sibon wari sanaba adu makoi na tarami kanagumba amana pau tambada asumna hairami ayakna sangomgi mahutta ising oina haptuna puki nungdang aduda kanana bu ugani arembada sangom karigi manghangani ising oina hairabadi ningthaugi yathang su ille iral su leitre sangom su mangdre haina hairami asumna chap manaba wari mayam asi praja mayam amana mathang wari sanaba adu makhoina tarami matam asida Birbalna Akbarda iningthau ibungo mafam kharaga chatlaga wari asi takisi haibra haina hanglami masida Akbarna yare Birbal aikhoi makha tana chatlagumsi nahakna haiba loksing leiba miyoi singdi wakhal chap manana khalli haibasi aihak yaningle haina hairami mathangi wari nongma Akbargi Raj Darbar haugalakpa matam aduda arapadagi lakpa mahaki senapati ama mafam aduda thunglami senapati aduna Akbarda iningthau handakta tawkhiba lan adu aikhoina budi mai pakle haibabu lan mi mayam amadi sikre yamna akanba lan ama oikhibana aikhoigi lan mi da natana sagol samu amadi khulai mayam ama manghaure haina hairami mantri sing aduna su hainaragi iningthau senapati na hairiba wafam asi yamna sumba wafamni lan budi aikhoina mai pakle haibabu mangbadi yamna mangkhre haina hairami matam asida Akbarna nakhoigi langi karigi e nai tanabagi wari asi tabada aiha kok chikle langi pau nattaba nungaiba phagigi wari khara aingonda tahalu haina mahaki mantri mayam aduda hainarami mantri mayam aduna Akbar ningthau asi ahal oisilaktuna langi pau asi anagi pau asi mahak taningdribani haina makhoi masel wari sanaki ningthau aduda phagi tauge khalladuna mantri amana makoi sangba nupa ama urubadagi hairaki iningthau ehaki ipuboki koi adu yamna sangi hai mahaki koi aduda uchek mahum sajinbada mahang masa phawba khangdi haina tamlami mantri adugi wari adu tabada Akbar ningthau ga loinana mahaki mantri sing adu hauna noklami mantri amana amuk hairaki iningthau ehaki ipugi makoi adudi yamna sangi yamna sukkalli makoi adugi matengna mahangna baltin janduna guhadagi ising phawba soki haina lirami amana amuk hai iningthau aihaki ipugi makoi adudi yamna sangi mahaki makoi ani adu thangsangumna sangthai haina lirami mantri amana amuk hairaki iningthau aihaki ipai pusingi haktakta koi yamna sangba yaukhide adubu aihaki koi asidi yamna phajai ningthijai aihakna luna tawduna thamjai koi asi aihakna hajamda phawba kakhande aihak isana kakjaribani haina hairami Akbarna amuk khumi yai nahaki wari adusu nahaki koigi wari di leibak asida sinba thungna linaribani mantri amana amuk hairaki iningthau aihaki koi asi nongma hek kaklubada aihaki nupina yumda changhande amana amuk hairaki iningthau aihaki koi asi kanagumba amana hek kakthatlo haraklabadi aihakti guhada chongtharaga sikhrani haina hairami mahaki wa aduda Akbarna yaningladuna hairaki chumi nahangna hairiba adu aduga aihaki koi asi kanagumba amana paige chingge haina honarabadi miyoi adu mangakaktuna hatkani haina Akbarna hairami ningthaugi wa adu tabada mantri mathang hainaragi iningthaugi koibu kanana chingge honagani iningthaugi koi chinglaga thawai thaningba kanabu yaugani haina hainarami mayamna ngangnariba adu Birbal su loina tarami adubu mahak wa amata ngangdana tumina leirami Akbarna Birbalda onsinduna Birbal ngasaidagi linariba wari asida nahak yaudriba asi karigino nahakpu aihakna hairiba wa asida yaningdabrane haina hanglami matam asida Birbalna yajaningde iningthau aihak sungya yajaningde iningthaugi koi paiba singba mibu
mangak kaktuna hatkani haiba asi aihak sukya yajaningdi haina hairami. Birbal gi wa tabada mantri singna launaraki. Birbal nahang na hairiba asi karino. Nahang na hairiba wa adu henmalle. Pharasu phatrasu mahak asi leibak asigi ningthau amani. Mantri amana amuk hairaki. Iningthau Birbal na iningthau da hairiba wa asi iningthau bu izat manghanbani. Mahakku matik saba dandi pibiyu iningthau haina hairami. Akbar na Birbal da onsinduna amuk. Birbal Mantri mayam na hairiba asida nahak kari khalli. Mantri mayam asidi aihak na hairiba asi loina yaningle hairi. Matam asida Birbal na amuk khumlaki. Iningthau aihak ti iningthau gi koi adu singduna paiduna sanaba miyoi aduda mithai dum pijaningi haina hairami. Birbal gi paukhum aduda Akbar saubuna mai haukre. Mahangna Birbal da Birbal nahang na hairiba asi ayasi phagini haina khanbra. Kanagumba amana aihaki koi asi pairaga chinglaga aihakna karamna harauna yengduna laigani. Masigi matik saba praman pidrabadi nahak dandi soidana phangani haina hairami. Ningthaugi wa adu tabada mantri mayam adu haraurami. Makhoina Birbal da karemna duna noksin birami. Birbal wakhal ngahak taurami aduga Akbar da iningthau aihakpu mapanda mikup amatang thokluba yabagi ayaba adu pibiyu. Ningthau na sauraduna yaroi Birbal nahang mafam asidagi chenkhiba yaroi. Nahang na hairiba wa adu praman pidriba makai nahak mafam asidagi chenkhiba yaroi haina hairami. Birbal na iningthau praman pinabagi damakni aihang na mapan amukta thokluge haijariba asi haina hairamlaga mahak darbar adudagi mapanda thokhirami. Birbal na mapan hek thoklakpaga Konunggi baganda mahaki mamau nupi amadi masusing adu sanaduna leiba adu mahangna urami. Birbal na seng chongduna sanariba Akbar gi marsu adubu mahaki mamadagi ayaba lauraga Akbar gi manakta puraklami. Birbal na mapandagi angang ama puraga lakpa aduda darbar gi mi pumnamak ngangnaduna mangonda yenglami. Angang adu ningthau gi manakta pusilaki aduga Akbar da angang adu pamhalami. Iningthau gi sunupa asi pamdaba phanayamna kuiramlagani amuktang pambiyu haina hairami. Akbar na masunupa adu pamlami. Angang aduna harauna mapugi tampakta sanarami. Aduga ningthau gi koi adubusu paiduna singduna sanarami. Maduda Akbar su haraujarami. Matam asida Birbal na hairaki iningthau yengbiyu. Angang asina iningthau gi koi bu paiduna singduna sanariba asi yengbada kayada nungsikraba mithai dum pijaningi. Masidabu iningthauna matau karamna mangakaktuna angang asi haningani haina ningthauda hairami. Matang asida Akbar Birbal na hainingdiba wa adu mahak gyan tarami amadi mahak maithire haiba masana yajarami. Asigumba Birbal gi pairaki lausing asida mantri mayam aduna mahakpu amuk hanna thagatnaki. Mathangi wari Ningthau Akbar gi bagan adu yamna phajaba bagan ama oirami. Makhal makha kayagi hairang lairang suna palami. Hairiba bagan asi mir kauba nupa amana sanglami amadi mahangna bagan adubu kupna senarami. Nongma Birbal na mahaki bagan aduda chatpa matam aduda mir mathwai yamna nungaitana kaptuna lairamba thengnarami. Birbal na mirgi manakta changsinduna mahangna kapliba adu karigino haina hanglami. Mirna abuk khumlaki bor mantri bungo aihaki punsi asida yamna wana tansenjarakpa sel thum paisa khudingmak iningthaugi bagan asida kana lakte khanduna bagan asida hauriba thaibong pambi asigi makhongda thambani. Adubu kanana laukrabano khangde amatta leiramdre. Aihakti pumnamak mangjare haina pau tamduna kaplami. Birbal na amuk mirda ngangbirami. Paisabu nayumda chekchinna thamge haidadana mafam asida thamliba adu karigino haina ngangbirami. Mirna amuk khumi chumi mantri bungona hairiba adu adubu aihakti ayamba matamda bagan asi sangduna talaibanina mafam asida thambana hena phagadra khanduna thamjarubani. Pumnamak aihaki irani bor mantri. Birbal na amuk hangi mir nahangna mafam asida paisa thame haiba asi kanagumba kharanadi soidana uramgani nahak makhoi sing adu kana kanano khangbra. Mirna amuk
kana amatana mafam asida aihangna paisa thami haiba asi khangde maramdi bagan asida lakliba mi asi iningthauga bor mantriga amadi mantri ama aniga makhoi asi nattana mafam asida kana amata changdi madudagi birbalna mirda mahaki paisa adu matau karamna amuk phangba yagani haibagi wakhal amukta tawruge hairamlaga mahak mayumda amuk hankhirami birbalna mayumda yawraga khalli mirgi paisa asi kanana lawrumgani bagan aduda iningthau amadi aihak nattana atopa kana ama changbasu natte adubu mafam asida kanagumba hidak semba maiba singdi changlamba yai wafam asida kok khara thadarabadi huranba mi adu khangdokpa ngamba yai haina mahangna khalami maram asina mahak wafam asigi maramda yamna munna kok thadarami mathangi numitta birbal ningthaugi raj darbar aduda karaklami aduga mahangna wari adu liduna mantri mayam aduda tahalami madudagi mahangna ningthaugi ayaba lawraduna mantri mayam aduda wahang ama hanglami mantri nakhoi mayamgi marakta handak ana ayeka yauduna hidak langthaka sijinaba yaubra mantri amana hogotlaga hairaki bor mantri ibungo handak marak aihak asi khwang khara nai haiduna hidak ama leiraga chajabani hidak adu charubadagi hakchang asi hojikti khara nungaire haina hairami birbalna amuk mantri aduda mahangna chariba hidak adu kadaidagino kanana sembano haina hanglami mantri aduna mahaki wahang aduda nungaitraduna asumna khumlaki karino birbal nahangna hairiba adu hidak adu aigi nupigi mamana jaipur dagi purakpani hai aingonda pirakpani birbalna mantri aduda aihangna hangjariba asi maram amagi damak hangjariba chaubiba yade mahak nattaba atopa mantri mayam adugi maraktagi handak ana ayek yaubra haina amuk hanglami mantri ras singkauba amana hairaki aihak asi handak nong ningni asida lok yamna kana khubani adubu maiba amagi hidak thakpadagi aihak hojikti yamna nungaijare haina hairami birbalna mantri aduda mahangna hidak lauriba maiba adu kanano mahakpu mafam aduda amukta kausinba yagadra haina hanglami mantri aduna yagani haina maiba adu kauba mi thakhirami birbalgi matau aduda akbarna hairaki birbal baganda paisa mangbaga hidak semba maibagadi thoina mari leinade nahangna uningliba asi karino aihak gyan ama ita tadreda birbalna iningthau pukning adu ngaihaktang tapthabiyu aihaki su thajaba ama leijai tapna adumak yengbiyu haina hairami birbalna mantri mayam aduda mahaka maiba aduga wari saba adumak tumina taduna yengbiyu kana amata marakta thachin birakanu haina hairami maiba baija prakash ningthaugi manakta changlaklami maiba aduna changsilaktuna ningthauga khurumlami akbarna maiba aduda mahangna kauba natte birbalna kaubani birbalga wari sanau haina hairami birbalna maiba aduda hairaki aina aigi marup mantri rasinga wari sanabadagi khangle madudi mahakki anaba adu nahangna pirakpa hidak charubadagi phakre hai aihaki su anaba ama leire narakpa yamna kuire haina hairami maiba aduna amuk khumlaki bor mantri ibungo nanai aihangna ibungo gi anaba adu mantri rasingi matawgumna numit ninigi manungda phanba ngamgani madugi hidak aihak pijage haina hairami birbalna amuk hai aihaki anaba ase matam sangna naraklaba anabani adubu nahangna numit ninida phagani haibasi aihak thajabadi khara watli maiba aduna hairaki thajaba thambiyu bor mantri aihakna pigadawriba hidak asi yamna sakti leiba hidak amani madudagi birbalna maiba aduda nahaki hidak asi yamna sakti lei hairiba asibu kari mayan hapchilaga semba hidak none maiba aduna hairaki bor mantri bungo hidaki masal asi aihak kana amatada takthok jadabani adubu ibungona hangbiraklabanina aihak maru oiba masal adumadi haijarage hidak asida maru oina thaibongi mara asi sijinai haina khumlaklami maduda birbalna amuk adudi aihaki anaba asi hekta irailaina phaba yaroi daurine maramdi aikhoigi shahar asidadi thaibong somata haude maiba aduna hairakhi singnabiganu bor mantri aikhoigi iningthau akbargi baganda thaibong pambi ama hauribadudi madudagi hekta lauraga loire
Matam aduda Birbal maiba aduda hairaki. Phare adudi maiba nahangna achumba ama khaktang di hayu. Thaibongdugi makhongda leiramba paisagi chapu adu kadaida chatkre. Masida maiba adu walang amata ngangba ngamdana mamai mamit adu ngaksang ngangsin kirami. Maiba aduna hairaki bor mantri ibungo nanai aihangna paisagi chapu adu kanagumbana kauramlaba male khanduna aihangna thamjinjabani aihak haujik chapu adu Pitok jarage haina hairami. Tilam liba miyam adu pungak ngaklami. Matau asumna mirge paisa sing adu Birbal gi mateng na phangba ngamjaki. Maiba adusu mahangna asengba achumba haibagi damak mirna mahaki paisa adu dagi khara lauthok laga pibirami. Birbal gi lausing asigi damak Akbarna mahak pusu mana piduna ikai khumnaki. Mathangi wari nongma Akbar ningthaugi darbar aduda mahaki mantri ama yamna mathwai nungaitana phamduna leibagi mawong ama mahangna urami. Akbarna mantri adubu kausilami aduga mahaki kari nungaitaba leire haina hanglami. Mantri aduna iningthau ngasidi aihaki amadi mantri mayam asigi pendaba nungaitaba mayam asi aihangna mahut sinduna hekta haijarage. Iningthau na karigumba maru oiba thodok wathok amadi maru oiba wa ama hek tanaba matamda Mantri aikoi mayam asibudi tanabide aduga Birbal ga hekta tanai. Iningthaugi asigumba thawong asida nanai leijariba mantri aikoi budi loksing asi loina pangsin bagumna tawre. Aikoi gi ihai ising mayam asi arembada tare. Masigi wakhal asida nungaitaduna phamjaram libani iningthau. Mantri adugi wa adu taraga Akbarna amuk hairaki. Wafam adugi oire nahangna ngasaidagi nungaitana phamlam liba ase. Aihaki konung asida lairiba mantri mayam asi mijeng amagi makhada loinamak chap manana yengi. Mantri mayam asigi manungdagi Birbalna pairaki lausing laiba henba amadi aruba thodok wathok mayambu laina bichar tauba ngambagi gun ama mangonda yauri. Masina maram oiraga aihangna mahaka wa tatok tasin taunabani. Masida nahangna yamna nungaitragadi nahaksu aihangna ngasidagi Birbal gi matawgumna chap manaba mijeng amada yenglage adubu nahak aihangna haiba thabak amadi pangthok patabani. Nahangna thabak asibu mai pakna pangthok labadi aihangna nahakpu Birbal gi matawgumna nahaksu chap manaba mijeng amada yengani. Masi hairaduna Akbarna mantri aduda lupa ahum khak pirami aduga hairaki. Se aihangna piriba lupa ahum asi lausilu. Lupa ahum asina nahak pot ahum khak leirakadabani. Hairiba pot sing adudi pot amana sigi pot oigadabani aduga pot amana agi pot oigadabani aduga atopa pot amana sigi sunattaba agi sunattaba pot oigadabani. Ningthauna leirak u hairiba pot adu tabada mantri adu humang anapi kanglami. Mahangna laigadoriba pot asi mahak karino haiba khanglamde adubu mahak ningthaugi yathangdi hiktokpa ngamdabana mahak ningthaugi yathang adu puduna kaithelda laklami. Mahangna kaithelda changduna ningthauna hairakliba pochak sing adu thirami adubu hairiba pochak sing adudi mahak karino haiba khanglamde. Asumna mahak pot adu thiba phangdana ningthauna tau hairiba thabak adu maithirami. Mathangi numitta darbarda mantri adu karakle mahak thabak adu pangthokpa ngamdre maithire haina ningthauda haijarami. Ningthauna mahaki wari pumbaliduna darbar aduda phamliba mioising aduda tahalami. Madudagi mahangna Birbal amuk kausilami. Akbarna Birbalda mahangna ngasai mantri aduda pikhiba lupa ahum adu mangonda amuk pirami aduga hairiba pot ahum adu mahak leiruso haina thakirami. Birbal konung adudagi lupa ahum adu puduna thoki aduga ikui kuidana ngaihak leiraga darbarda amuk laki aduga mahangna ningthauda pot ahum adu leirakle haina hairami. Saba aduda tilliba mayam adu pungak ngaklami. Matau karamna asuk luba thabak asi Birbalna pangthok libano khanbada makhoi ngaklami. Madudagi Birbalna Akbarda hairakhi. Iningthau ibungo nahangna pirakpa lupa ahum adugi lupa ama lauthoklaga aihangna mithai leiduna chathokre. Maramdi mithai haiba sidi sigini sida phangba potni. Ani suba paisa aduna aihangna lairaba nupa amada pithokre.
मदुदगी फंगबा अफब पुण्य अदुना हयेंग सिरबा मतुंगदा सर्ग कानबनी मसिना हयेंग कोनगी वारीनी हाइबदी आगिनी हाइबनी अदुगा अहुम सुबा लुपा अदुना अहांगना ज्वार साना थोखरे अदु ओइरबदी अदुगी लुपा अदु सिगिसु ओइद्रे आगिसु ओइद्रे महाकी पाउखुम अदुदा अकबर निंगथौ यामना पेनखी महाकी मंगक्समदा सिरंबा सनाकी लिक अमा लौथोक्तुना बिरबलदा मना ओइना पिबिखी कोनुंगदा लैरंबा मयाम अदुना अमुक हन्ना बिरबलबु थागतनखी वारी असि मतांग असिदा लोइसिनजरे वारी असि लिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुम्नमकना ngakpinaba nolukna हाइजरी मथंग तारकपा वारी सिंग थागलकपदा खंगनबगिदमक चैनल असिबु सब्सक्राइब तौसिनबिरमु।